Wie läwen en eene Welt, waut soo bosich sikj entwekjlen deit. Wie haben soo väl Information, wan daut kjemt bie onse Technologie. Daut meist nuscht em Läwen, waut wie nich kjennen oppsieekjen, bennen veleicht een poa Sekunden, een poa Minuten derch ons Phone, derch onse Computers. Un doa es soo väl Information en de Welt, waut wie kjennen bosich oppsieekjen. Un nu es daut wichtich, wäajen doa soo väl Information es, daut wie nich eemol de orrajchte Information kjrieen doonen. Soo leicht lot wie ons han un trigj schmieten. Jana sajcht daut, un daut hieet sikj werkjlich, dan go wie doa han. Un boolt hia wie waut aundret, un dan drei wie om, dan go wie doa soo han. Un wie loten ons han un trigj schmieten, soo aus een Schepp mank groote Wellen. Nu, ekj jleich daut Bilt, waut wie hia haben en Efeesa Kapitel 5, Varsch 14. Daut sajcht: Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidne Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Wellen von Wint han un häa jeschmäten woaren, derch äare Errlieren, wuamet dee de Menschen veleiden doonen. Un soo, wie wellen nich mea Kjinja sennen, waut sikj loten han un trigj schmieten von veschiedne Menschen äare Lieren. Un besonda vondoag, wua wie soo väl Information haben, jana sajcht soo, jana sajcht soo, wie weeten nich mea, waut werkjlich es, un wie loten ons han un trigj schmieten. Daut es wichtich, daut wie een fasten Grunt haben. Nu, daut Bilt von daut Schepp jleich ekj soo, een Schepp, waut sikj han un trigj schmieten deit en de Wellen. Nu, dise groote Schepps, dee haben Anklasch, waut mearere Tonnen schwoa sent. Un dise Ankla, daut es een fasta Grunt fa een Schepp. Wan de Ankla raufjeloten es un dan es et stormich es, windich es, de groote Wellen komen, dan de Schepp, dee woat doa stonen bliewen. Un dee haft to sennen een fasta Grunt wäajen dän Ankla, waut dee haft. Un krakjt soo, soo wie sent en ons Läwen. Wan wie aul dise Information hieren, dan jana sajcht soo, jana sajcht, de Enj Welt kjemt, daut dise schlajchte Dinja passieren, dan wie loten ons han un trigj schmieten. Daut es wichtich, daut wie een Ankla raufloten doonen un daut wie ons fasta Grunt buen doonen opp de Bibel. Waut daut Wuat Gottes sajen deit. Daut wie nich soo aus Kjinja sent, waut ons han un trigj schmieten loten. Daut wie nich soo aus Schepp sent, waut han un trigj ons schmieten loten. Wie wellen ons Ankla raufsaten opp daut Wuat Gottes. Un soo, wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, check dit Video rom met diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.